Tervist! Minu nimi on Kristiina ja ma töötan ettevõttes Utilitas Wind. Ma olen õppinud kunagi siis Tartu Ülikoolis keskkonnatehnoloogiat ja mida ma igapäevaselt teen, on siis see, et kõike seda keskkonnateadmist loomadest, lindudest ja kõigest sellest rakendada selle jaoks, et toota siis sellist asja nagu taastuvat energiat. Veel tuleb vist keegi või? Teema on siis taastuvenergeetika. Mis on taastuvenergeetika? Mis tähendab taastuvenergeetika? Keegi teab? Mis tuleb pika aeg järgi tagasi? Tuleb tagasi. Ehk siis see on midagi, millest ma saan toota elektrit, mis pidevalt taastub. Kui on taastuv, on ka taastumatu. Siin on 2 pilti. Kumma peal võiks olla imiteeritud seda, mis võiks olla siis taastuv. Kas siis see pilt, aknapoolne või uksepoolne? Aknapoolne. Jah, aknapool on taastuv energiaallikad toodud. Näiteks mis asi? Mis võiks taastuda, millest elektrit toota? Vesi, õhk, päike. Päikesest saab elektrit toota, sooja elektrit või soojust elektrit, mida veel? Gaas on teisel pool, ehk siis see, mida sa pead siis maa alt kaevama. See enam ei taastu, see on sinna tekkinud ja uuesti teda juurde ei tule. Mis veel on taastuv? Tuul. Tuul puhub, on taastuv. Just tuul, päike, rohelisega on seal kujutatud. Mis see võiks rohelisega siin selle peal olla? Jah, nii-öelda muru, ehk siis see on keerulise sõnaga biomassa, ehk siis jah, see taastub puit näiteks. Seda saab ahju panna, puitu saab uuesti kasutada. Ja vesi. Vesi on ka taastuv, veest saab ka toota elektrit. Ja taastumatu on see, mida nafta, just näiteks, mis enam juurde ei teki. Nii palju, kui seda on, maale aastate jooksul tekib, nii palju on, aga rohkem juurde seda ei tule. Ja see on, miks me peaksime tootma elektrit siis taastuvast allikast. Miks tuulest, miks päikesest, miks veest, miks mitte siis naftast, põlevkivist, sellest, mis on maal. Sest näiteks neid asju ei saa tagasi tuua. Ei saa tagasi tulla, see saab otsa. See saab otsa, mis veel? Ja taastuv energia on ka odavam. On odavam, rahaliselt odavam. Mida teeb see põletamine? Ehk siis sa teed elektrit näiteks gaasist või teed elektrit Eestis põlevkivist, ehk siis sa kaevad kivi välja, paned ahju. Mis see meile teeb siia? Reostab. Kuidas ta reostab? Suits. See suits on, lihtsalt öeldes on see suits, mis tõesti läheb korstnast üles ja see tekitab sellist asja nagu kliima soojenemine, kliimamuutused. Ehk siis eesmärk oleks toota elektrit taastuvast allikast. Nii, väga hästi. Mis Eestis selleks võimalused võiksid olla? Meil on, tuult on? Päikest, no täna on või? Kas praegu saaksime toota päiksest elektrit, mis sa arvad? Väga hästi ei saaks, eks. Aga muidu päiksest saaks, kas talvel saaks päiksest toota elektrit? Võib-olla. Raske. Kui päike paistab, siis saab. Kui päike paistab, siis saab. Väga lihtne. Kui päike paistab, siis saab. Kui päikest ei ole, siis ei saa. Hüdroenergia on ka, ehk siis veest saab ka toota elektrit. Kas Eestis saab veest toota? Hästi natuke. Et tõesti meil mõned hüdroelektrijaamad on, neid on vähe ja nendest pigem väga ei saa. Aga tuulest ja päiksest saab. Siin on üks, mitu tuulikut siin pildi peal on? 4 või 5? 5. Mis see on? Veski. Aga selle mõte on tegelikult täpselt sama, nagu täna on tuulik, elektrituulik. Mida veskist vanasti tehti, mis selle veskiga tehti, keegi teab? Jahu, jah. Tuul pani veskirattad tööle ja sealt toodeti siis näiteks jahu, eks. See on sama mõte, mis on tegelikult tuulik. Tuulikud täna on suuremad, nad on võimsamad ja nendest saab, me toodame elektrit selleks, et jahu saaks kuskilt tehasest teha. Ja siis on teisel pool on päikesepaneelid.
on keegi, kes ei ole näinud päiksepaneeli? Ma arvan, et olete näinud, kellel on perel kodus katusel või emal-isal või vanaemal või naabril. On mõnel, eks. Aga tuulikud, kas te olete näinud? Olete käinud vaatamas, jah? Millises pargis olete käinud? Eestis või mujal? Eestis. Jah, kui sa lähed Saaremaale näiteks, siis sa näed tõesti. Et tuulikud ei ole tegelikult midagi sellist uut, vaid tuulikud on tegelikult päris vana tehnoloogia alustusest nendest samadest veskitest. Päikeseenergia on ka tegelikult juba vana, kõik see on meil ammu teada. Lihtsalt päikesepaneele on tõesti nüüd viimastel 10+ aastal rohkem tehtud, sellepärast, et nad läksid odavamaks. See tehnoloogia arenes, nad läksid odavamaks. Ehk siis Eestis on tuul ja päike tegelikult see, millest me saaksime kõige rohkem elektrit toota. Meil on Eestis tuulikuid. Keegi teab või oskab pakkuda, kui mitu tuulikut täna Eestis on? 153. Jah, meil on 150 tuulikut täna Eestis. Terve Eesti peale, nad on nende siniste mummudega sinna Eesti kaardi peale pandud. Ja meil on Eestil selline eesmärk tehtud, et aastaks 2030, see on siis täna 7 aasta pärast. Kui sa oled täna 10-aastane, siis kui sa oled 17 aastat vana, peaks kogu elektri Eestis tootma tuulest ja päikesest ehk siis taastuvast allikast. Ja see töö, mida me täna teeme, on see, et neid tuuleparke, neid päikseparke Eestis vastavalt oleks juurde vaja. Meil täna sellest ei piisa, mis meil on. Ja? Mul on küsimus, ei ole ei päikest ega tuult, et millest me siis toodame energiat? Jah, kui ei ole ei päikest ega tuult, siis on see sama biomass näiteks, kus sa saad toota sooja ehk siis need koostootmisjaamad, mis toodavad näiteks puidu peal, on näiteks üks lahendus. Üks asi on, sedasama energiat võiks salvestada. Ehk siis, kui päikest paistab rohkem, kui tuult puhub rohkem, siis saaks salvestada seda. Millesse me salvestada saame energiat? Akusse. Kellegil on mõni aku kuskil käepärast? Telefoni aku, veel mõni aku variant. Kella aku, aga mingid suuremad. Akupank. Mis asi? Akupank. Just, aga veel mingid suuremad akud, mida võiks 4 rattaga. Sõidauto aku. Näiteks. Ja siis need on need, mida iga inimene ise saaks tegelikult justkui salvestada. Et sa saad elektrit tarbida siis, kui seda on rohkem. Näiteks pesed pesu siis, kui päike paistab, juhul kui sul on päiksepargid. Et ja need arvutusi on tehtud päris palju, et mida meil on vaja kõike selleks, et saaksime taastuvatest elektritest toota. Meil on vaja selleks päikeseparke, meil on vaja selleks tuuleparke, nii merele kui maismaale. Meil on vaja salvestada seda, meil on vaja neid koostootmisjaamu, biomassid põhinevaid jaamu. Aga keegi seda Eesti kaarti vaatab, siis te olete näinud ilmselt või kes on näinud, siis neid tuulikuid, mis siia. Sa oled üle Paldiski omas ikka neid või? Need üleves, ja need on kõige uuemad. Aga miks nad, mingi muster on nendel tuulikutele, kus need asuvad? Mere ääres. Ranniku ääres, miks? Rohkem tuult. Seal on kõige rohkem tuult. See on õige. Neid on pandud tõesti Eestis suuresti ainult mere äärde, ranniku äärde, sellepärast, et seal on tuult rohkem. Nüüd sinna uusi panna ei saa. Ehk siis uusi tuulikuid nende vanade juurde täna panna ei saa. Meil on vaja leida nende jaoks uued asukohad, uued kohad. Mis te arvate, mis on tuulikutega vahepeal juhtunud selle tehnoloogiaga? Need tuulikud, mis sa Virtsus näed, võrreldes nende tuulikutega, mis täna uusi saab osta. Mis sa arvad, kuidas see muutunud on? Mis uued tuulikud on? On nad väiksemad? Suuremad? Nad on suuremad, nad on kõrgemad, nad on võimsamad. Just. Kui nad on kõrgemad, mida kõrgemale sa lähed, seda rohkem on tuult või vähem on tuult. Mis sa arvad? Rohkem. Seda rohkem on tuult. Mida kõrgemal on tuulik, seda rohkem on üleval tuult. Just. Seega, mida suurem on tuulik, ehk siis mida kõrgem ta on, saab teda paigutada täna mitte nüüd enam ainult ranniku äärde, vaid tegelikult ka sisemaa poole. Just me täna teeme päris palju tööd ja otsime ja leiame neid kohti,
mis oleksid sobilikud tuulikutele ja paraku jah, mere äär on hästi palju piirangutega, sinna tuulikuid panna ei saa. Ma räägin hästi lühidalt, üldiselt, kuidas näeb välja see, et sa leiad tuulikutele asukohti, kuidas me täna tuuleparkidele, kus neid ei ole, asukohti leiame. Mis sa arvad, millega me peame arvestama? Peame elamutega arvestama. Ehk siis iga majaga, iga kortermajaga linnas, iga linnaga, iga kellegi maamajaga. Kui sul on vanematel maamaja kuskil metsas, sul naabreid seal ei olegi, siis näiteks selle majaga me peame arvestama. Miks me sellega arvestama peame? Miks sa ei saa tuuleparki teha majale väga lähedale? Tekitab lärmi, aga kas need uuemad tuulikud ei tekita natuke vähem? Uued tekitavad vähem, aga jah, üks asi on tõesti, see on müra. Ja teiseks võib nii ka juhtuda, et kui tuleb väga suur tuul, siis võib su majale peale kukkuda. Hästi paha, kui ümber kukub, aga pigem ei kuku. Pigem ei kuku, on kukkunud, üks Eestis kukus ka ümber. Aga ja üks kõige olulisem asi on tõesti see müra, tuulik teeb müra. Keegi oskaks arvata, mis müra võiks üks tuulik teha, mis on see müra, mis ta teeb? Jah. Kui see nagu keerab. Jah. See nagu kui ta ringi käib, on ju. Jah. Nagu tuulevihin. Nagu tuulevihin just, kui sa tead tuulevurri ja see tuule käes tuul puhub, siis ta teeb nii. Eks need labad käivad ringi, tuulega puutuvad kokku, tekib selline vihin või müra seda nimetatakse. Ja see ei meeldi inimestele üldiselt. Mida kaugemale eluhoonetes tuulikud tehakse, seda vähem on seda müra. Ennem oli küsimus, et kas uued tuulikud teevad vähem, teevad tõesti vähem. Need tuulikud, mis meil täna püsti on, need samad virtsutuulikud, teevad oluliselt rohkem müra kui need uued tuulikud, mis täna ehitatakse. Need väiksed tuulikud, need on ka väiksemad, olemasolevad tuulikud on väiksemad, nad on madalamad ja need labad käivad palju kiiremini ringi. Ehk siis, kui sa tuulevurri mõtled ja tuul puhub, siis käivad labad hästi kiiresti ringi. Väiksed labad. See on fiu. Mida suuremad on labad, seda aeglasemalt käivad nad ringi. Seda tugevamini. Mis asja? Seda tugevamini. Jah, just. Aga ta teeb vähem müra. Ehk siis me peame arvestama sellega, et tuulik teeb müra. Ma olen siia Eesti kaardile tekitanud igast eluhoonest, ehk siis kõikidest majapidamistest, mis Eestis on, ümber sellise ringi. Ja see ring on kuskil 1 kilomeeter. Ehk siis 1 kilomeeter on see vahemaa, mis üldiselt võetakse, et tuulikut ei saa lähemale kui 1 kilomeeter panna. No kui palju siia vabu kohti jäi? Mitte väga palju. Mitte väga palju. Kas me peame ainult eluhoonetega arvestama või millegiga veel? Metsad. Jah. Kas rahvusparkidega? Ja me peame arvestama looduskaitsega ka. Me peame arvestama väga paljude keskkonnapiirangutega. Me peame arvestama kaitsealadega näiteks. Keegi teab mõnda kaitseala Eestis? Mõni kaitseala. Mille eesmärk on kaitsta loodust, loomi, linde, kes seal elab? Jah. Mis asi? Looduskaitsealad. Jah. Ja nüüd oleme siia kaardile pannud sellise oranži värviga kõik looduskaitselised piirangud, ehk siis kaitsealad. Kellega me peaks loomadest kõige rohkem arvestama tuuleparkide püstitamisel, keegi arvab? Jah, linnud. Miks linnud? Nad lendavad või Nad lendavad ja neil on nagu tuult ei ole tegelikult vaja. Linnud lendavad, tuulikutiivikud käivad ringi ja mis võib lindudega juhtuda? Nad saavad surma ja kui nad lendavad vastu seda tuulikut, nad võivad saada surma. Veel on nahkhiired käisid läbi. Mis need nahkhiirtel nüüd siis on? Mis nahkhiirtega on? Kalendad. Ka me peame uurima ka nahkhiiri tõesti. Kas me saame tuuleparki ehitada näiteks sinna, kus on mingisugused kaitsealused lilled, taimed, samblad, samblikud, kas sinna saaks ehitada tuuliku? Ikka saab, kui tahab. Aga hästi ei saa. Me saaks, aga looduskaitsed ei lubaks. Ei tohi. Ei tohiks, just. Ja nüüd, kui palju neid asukohti veel nüüd jäi? Vähe. Jäi üpriski vähe. Kas on veel midagi, millega me peaksime arvestama? Me rääkisime eluhoonetest, me rääkisime
keskkonnapiirangutest, jah? Eramaa, kas eramaad, mis on? Kelle omad need on? Ja, igaüks ei taha, et tema kinni või tema siis maa peale tuulik pannakse. Just see tekib veel üks asi. Kas veel midagi? Kuidas see tuulepargist lõpuks elekter meile tekib? Mis seal lähedal peaks olema? Elektrijaamad. Elektriliinid. Just, seal peaksid olema elektriliinid. Ehk siis hästi tore on, et tekivad mingisugused kohad, näiteks sobilikud kohad, no näiteks siin on üks auk, on ju. Aga elektriliinid lähevad sellest hästi kaugele. Selleks, et tuulepark saaks elektrit toota, me peame selle ühendama elektriliini külge, eks? Ja selleks me peame rajama võib-olla uusi elektriliine, võib-olla uusi kaableid, mis lähevad maa alt. Me peame sellega ka arvestama. Ja nüüd jääb neid alasid, ja siin on veel päris palju piiranguid, mis me peame igakordselt arvestama, jääb järgi justkui, kas sa näed kaardi peal, mis värvi mul on need alad, mis justkui võiksid järgi jääda? Rohelised. Tumerohelised. Mul oli alguses slaidi peal kirjas, et meil on Eestis vaja kui mitu tuulikut juurde ehitada selleks, 150 tükki juurde. Praegu on 150, uusi suuri tuulikud, mis on võimsamaid, peame ehitama juurde 150 tükki. No mis sa arvad, kas nad mahuksid nendele roheliste täppide peale ära? Nad ei mahu sinna ära. Nad mitte kuidagi ei mahu sinna ära. Mis me peame nüüd tegema? Keegi oskab arvata. Mis tuleb teha selleks, et nüüd kuskile neid siis paigutada või see ala suuremaks? Mere peale saab ka panna. Mere peale läheb juba 100 tükki. Mere peale saab 100 tükki panna. Lihtsamalt, sest merd on ju vaata kui palju, on ju. Ma meretuulepargist täna ei räägi, aga mis peaks maismaal tegema? Rajada vanad tuulikud, mis ei töötavad. Ära võtta või? Jah, et paned parema tasemele. Just. Ainuke asi on see, et need tuulikud, mis vanad olemas on, sinna ei saa uusi panna. Sest et uued on kõrgemad ja lindudele kõrgemad tuulikud ei meeldi. Selleks on selline protsess, mida me igapäevaselt teeme, on keskkonnamõju hindamine. Ehk siis me hindame, võtame uuesti lahti, teeme kõik uuringud ja hindame keskkonnamõju selleks, et teada saada, kas üldse need linnud, kes justkui võiksid seal elada, elavad seal või ei ela. Kes siin pildi peal on, keegi tunneb? Kiired. No kas sa tema kõrvale tahad tuuliku teha? No, päris hirmsa näoga. Kes see alumine on see punase? Toonekurg. Ei ole. Toonekurg, aga mis toonekurg? Must toonekurg. Üks kõige haruldasemaid linde tõesti Eestis. Valge toonekurg on kõik näinud. Valge toonekurg teeb pesa maantee kõrvale, kõik näevad autoga sõidad, lendavad toonekurred üle. Kus must toonekurg elab siis? Must toonekurg elab sügaval metsas, kardab inimesi, kardab kõike hirmsasti. Kui palju, mis sa arvad, üks must toonekurg, tal on pesa kuskil ühe koha peal, kui palju ta iga oma eluks siis vajab ümber oma pesa mitut kilomeetrit või kui suurt ala ta võiks vajada? Üle 10 ja see on 10 kilomeetreid. Näiteks seda must toonekurge me peame arvestama, sest me ei saa musta toonekurre lähedale tuuleparki rajada. Ja selleks tehakse uuringuid. Me peame veel uurima. Jah. See lill on lavendel. Ei, see lill on Balti sõrmkäps, on üks orhideeline, mida ka Eestis tegelikult kasvab. Me ei saa tema peale ka ehitada tuuleparki, vaid lillest tuleb eemale ehitada, et lill ära ei sureks. Mul on siin veel tegelikult toodud päris mitu asja, mida me uurima peame. Mis sa arvad, mida inimesed kõige rohkem küsivad, kui me räägime inimestele, et siia tuleks tuulepark? Mis neid kõige rohkem huvitavad? Mis sa arvad, mis? Teeme, aga mitte minu majad. Jah, ärme siia teeme, sest miks? Ma ei tea, kõik see lärm ja... Mürast me rääkisime, mis veel? See ei ilus välja. Ja neile ei meeldi lihtsalt. Lihtsalt ei meeldi. Mulle ei meeldi see, kui ma näen tuulikut, kui ma sõidan koju, näen tuulikut või kui ma siis lähen sõbrale külla, näen tuulikut või kui ma hommikul ärkan üles, näen tuulikut. See on üks asi, tõesti, osadele inimestele see ei meeldi. Kas siin on ka keegi, kellele ei meeldi näiteks?
see ei ole harjumise asi. On harjumise asi. ei ole. Väga vahet ei ole, ma rääkisin ka... Sõidad ühte teed ja iga päev, et sa näed kõike samamoodi. Et jah, tõesti on inimesi, kes ütleb lihtsalt ei meeldi. Mis me siis teha saame? Mitte midagi. Me saame tegelikult teha. Tead, üldiselt on nii, et igalt poolt ei paistagi tuulepark välja. Ja teinekord saabki tuulikut panna teise koha peale nii, et ta ei paistaks. Ja, nii, et ta ei paistakski välja, et ta ei näegi seda. Mets jääb ette ja tuulikut näha ei ole. Ma räägin hästi, me ehitame täna Saarde valda, see on Pärnumaal ühte tuuleparki, seal on 9 tuulikut. Ja lihtsalt seal oli üks, see vasakpoolne lind on väike konnakotkas. Väike konnakotkas elas siis siin Eestis, siin meie tuulepargi juures ja mis ta seal Aafrikas teeb siis? Lõunamaal. Mis sa arvad, kui kaua üks väike konnakotkas Lõunamaale lendab? 2 aastat. Ei, 2 aastat, kuskil 2 kuud. Rohkem isegi, kuskil 4 kuud. 4 kuud ta lendab sinna, siis ta on kuskil 6 aega koha peal ja 4 kuud ta lendab tagasi sealt. Kuidas me teada saaksime, kus see väike konnakotkas lendab, kui lähedale me tuuliku talle panna saaksime? Jaa, see konnakotkas püüti kinni, linnueksperdid püüdsid ta kinni ja panid talle sinna selga sellise jälgija, GPS-seadme. Ja nüüd me saime vaadata, kuidas konnakotkas, kus ta elab ja kui palju ta liigub. Meie konnakotkaga juhtus üks selline õnnetus, et konnakotka siis tema teekond on igapäevaselt ornitoloogidele näha ja konnakotkas ühel hetkel selgus, et see signaal on imelik, et konnakotkast ei ole enam hästi näha. Ta teeb imelikke ta teeb mitte konnakotkale iseloomulikku liigutust. Mitte niimoodi, vaid vaata, kuidas mul seal on, et lendas täitsa valesse kohta. Eks? Aga selle GPS-saate küljes on ka tegelikult informatsioon, kellele siis helistada või kirjutada, kui sa selle kotka oled leidnud, kõik need linnuteadlased üksteist tunnevad. See konnakotkas tegi selliseid asju Ukrainas. Mis seal Ukrainas praegu on? Sõda, jah. Ja tegelikult need linnuteadlased arvasid, et taga on midagi halba juhtunud seal või siis internetiühendust ei ole, et kotkast seda GPS levi kadus ära. Tegelikult juhtus oli see, et konnakotkas oli siis tõmbanud endale kurku ühe sisaliku. Ukraina talumees leidis selle konnakotka, kellel oli sisalik kurgus, viis ta veterinaari juurde. Sellepärast on siin ka sellised imelikud teekonnad, viis ta veterinaari juurde, veterinaar päästis selle konnakotka, konnakotkas lendas edasi Aafrikasse, jõudis sinna kohale ka. Hakkas tagasi ka tulema, aga siis kahjuks sai tema elu otsa teel rändel. Ehk siis linnud tegelikult hukkuvad sellised kotkad hästi palju rändel. Sa katsu ise lennata 5 kuud Eestist Aafrikasse. Lennukiga on ka ainu tüütu. Ja nüüd me ehitame seda tuuleparki. Kas sa nüüd veel natuke aega jõuad kuulata? Me ehitame seda tuuleparki täna Saarde valda. Mis see on? See on üks tiivik. See on üks tiivik. Mis sa arvad, kui pikk see on? 20 meetrit. Ei ole 20 meetrit. 25 meetrit. Rohkem. 40, 50, 800 meetrit. Kui palju? 800. 800 meetrit. 55 meetrit. See laba on 75 meetrit. 75 meetrit pikk. Kes on koolis jooksnud 100 meetrit ühte seda staadioni distantsi, siis täpselt nii pikk on see laba koos nende rekkadega. Enam-vähem. Rekkad. Ja siin all, mille peal nad seda transportida tegelikult. See on kuskil 75, alla 100 meetri pikk on see laba, mis siis pannakse tuulikule üles. Tuulik ise, mis me siin ehitame, on 230 meetrit kõrge koos labadega. See konnakotkas, kellest ma ennem rääkisin, elas siin metsas. See sama Ukrainast päästetud konnakotkas elas seal metsas. Ja miks me talle siis selle saate külge panime? Selleks, et teada saada, kas ta siin selle põllu peal söömas käib. Kui ta selle põllu peal ennem tuulikut oleks käinud söömas, kas me oleks tuuliku sinna saanud panna? Ei oleks saanud, sest siis oleks konnakotkas ju tuuliku pärast surma saanud.
Ja selleks talle pandi see saatja külge, aga tänu sellele saatjale saime me teada, mis temaga siis rändel juhtus. Selliste tuulikud, need on 9 tuulikut seal ja nende transport sinna saardesse võtab päris palju aega. Nii palju tuuleparkidest, räägime natuke päikseparkidest ka. Ärme räägime nendest, mis sa paned katusele, see sõltub sinu katusest, on ju. Kuhu suunda päiksepargi peaks panema, kui sa katusele paned? Päikese poole. Päikese poole, mis pool see on? Põhi, lõuna, ida, lääs? Ida. Päike tõuseb kust? Läänest. Päike tõuseb läänest ja loojub? Itta. Kas siis sinna on mõistlik panna, kus ta loojub? Ei. Kus suunas kõige rohkem päikest paistab? No läänest ta tõuseb ainult. Lõunasse. Lõunas paistab kõige rohkem. See on see, kui sa oma katuse peale paned. Mida me peame arvestama, kui me tahame päikseparke teha maa peale? Jälle loomad. Peame loomadega arvestama. Ma olen siia joonistanud kaardi peale, Eesti kaardi peale sellise asja nagu rohevõrgustik. Kas keegi oskab aimata, mis võiks olla rohevõrgustik? Mingi loomad oskab. See on, kui Eestis on, või inimeste jaoks on maanteede võrgustik, ehk siis teed, siis loomade jaoks on liikumiseks nii-öelda see roheline koridor, ehk siis metsad. Ma olen siia pannud ühe konna ka, keegi teab, mis nende konnadega tuleb kevadel teha teinekord. Konnad aidatakse üle tee. Selleks, et konn ei saa üle tee ise minna, talle jääb see maantee ette. See on suures pildis rohevõrgustik, ehk siis see kits, põder jõuaks oma ühest elukohast teise. Kas me päikeseparki saaksime ehitada siia sellele rohelisele võrgustikule? Päikesepark teatavasti on kogu see metsaala või põlluala on siis pandud paneele täis. Kas see kits ja rebane, jänes ja põder saab läbi selle päikesepargi? Ei. No ega ta hästi ei saa, ega ta tõkkejooksja ei ole, et ta sealt üle ju ei hüppa, et ta pigem ei saa. Me ei saa päikseparke. Kas sa tuled äkki istud üksinda siia? Taha naera. Aga kui ta siin naerma jääb, kui sa saaksid siin istuda, siis oleks palju parem. Palju parem. Siis ta ei aja sind naerma ja siis on oluliselt lihtsam. Eks, et paneme päiksepaneelid maa peale ja need takistavad tegelikult loomade liikumist. Ei saa sinna päiksepaneele panna. See on üks koht. Keegi veel oskab arvata, mis võiks olla veel piirangud päikseparkide rajamiseks. Kuhu me veel ei saa päikseparke panna? Väga tubli, tõesti. Me ei saa panna päikseparke nii-öelda väärtuslikele põllumaadele ehk siis sinna, kust me tahame toota või kasvatada endale toitu. Sest päiksepaneeli all tõesti toit ei kasva. Me peame arvestama ka selle põllumaaga. Neid on ka Eestis päris palju, neid põllumaid. Samamoodi on palju seda rohelist võrgustikku. Mis veel päikseparkide osas? Kas inimestele meeldivad päiksepargid kõikidele inimestele? Kõikidele ei meeldi. Mõni ei taha seda näha jälle oma koduaknas, seda päikseparki, kuigi ta paistab on ju vähem kaugele kui tuulepark, aga ta ei taha seda näha. Seega me ei saa seda panna tegelikult igasugustesse kohtadesse. Kas päikseparkide puhul peab ka arvestama selle elektrivõrguvärgiga, elektriliiniga? Peame tõesti sellega ka arvestama. Nüüd on selline ülesanne. Siin on siis üks Eesti piirkond. See on siis võetud selline see maafoto, mis siin siis on, et mingi metsamoodi ala, väga tihe mets ei ole, on ju, siis on selline rohumaa, siis on selline põllumaa ja sa tahad teha päikseparki, sina oled siis sul on soov ja vajadus teha omale päiksepark. Ja nüüd on sul, sa ei tea, kuhu sa teed, sul on seal näiteks 3 kohta A, B ja C tähtedega on mul tähistatud. Keegi pakub, kes hääletab A poolt, et sinna teha päiksepargi? 1, 2, 3, 4, no kõik, kes A poolt hääletavad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 hääletab A poolt. Kes selle B poolt hääletab? 1, 2, 3, 4, 8, 4. C poolt kõik ülejäänud või?
Kas C poolt keegi hääletab või? Keegi ei taha sinna teha. Mis ma pean tegema? Kui ma olen siis, mina pean ütlema, kas sinna saab päikseparki teha või mitte, millest ma peaksin alustama? Looduskaitseala. No, ma peaks vaatama, kas seal looduskaitseala on. No ma vaatasin ära, seal ei olnud looduskaitseala. Mis loomad? Mis loomad? Jah, need, mis ma just rääkisin, see roheline võrgustik, kas loomade eluteed lähevad sealt läbi või mitte. Ja ma alustasin hoopis sellest põllumaast. Ma alustasin põllumaast, väärtuslikust põllumaast. Sellest, kus ma saan, miks see põllumaa on, miks üks osa on väärtuslik, teine osa väheväärtuslik, millest see sõltub? Mille järgi ma ütlen, et see on väärtuslik põllumaa ja see ei ole üldse väärtuslik, keegi teab, jah? Kus kohast on ju, kui palju ta vilja kasvatab? Jah, millest sõltub see, kui palju ta vilja kasvatab, mis on see põllu? Mullaväärtus. Päiksest? No asukohast sõltub ka, aga keegi ütles juba seda. See mullavärk, see kui hea muld seal on, mulla viljakusest, heast mullast sõltub see, kas see on väärtuslik põllumaa või väheväärtuslik, kas ma saan seal toota või mitte. Ma ei saa seda päikseparki sinna põllumaa peale hästi panna, sest siis ma ei saa seda rukis kasvatada. No selgus, et see 8, kes nüüd A peal oleks tahtnud teha oma päiksepargi, seda sinna teha ei saa. Seal on väärtuslik põllumaa. Nüüd jäi meil järgi B ja C. Osad hääletasid C poolt, B poolt ei hääletanud keegi. Kas keegi? Vastupidi. Jah, B poolt keegi hääletas. Kes nüüd täna selle teadmisega on siis, mis meil jäi üks piirang, millest me enne rääkisime? B ja C muutis 2 vist. Ei muutunud. Muutis küll. On või? On jah, B ja C. No ühesõnaga räägime siis see. Nüüd jäid siis need 2 meil järgi, on ju. Need 2 jäid järgi, väärtuslik põllumaa meil läks maha, sinna me päikseparki teha ei saa. Mis oli see teine asi, millega pidime arvestama, mis siin tegelikult ennem käis läbi, oli roheline võrgustik, ehk siis loomade liikumisteed suures pildis. Ja nüüd on B ja C. Nii, mis nüüd? Kes arvab, et päiksepargi saab teha sinna, mis kannab tähte B? No mina ei tea. Mina vaatasin pildi järgi lihtsalt, siuke koht. Tundub tegelikult täitsa okei ju sinna teha päikseparki. Kas see C-ga See on, ütleme siis nagu see siin. See ala siin on ju. Ja B, ma ise mõtlesin, et siia keskele teha, vaata. Näeb välja nagu mets natuke. Arvad või? Noh, kus sa teeksid nüüd siis sinna? No ma ise mõtlesin küll, et teeks siis siia nagu ringi sisse, on ju. Teeks siia või siis teeks nagu siia. See on parem, kes B poolt hääletab? Sina tahad B peale teha. Sinna augu sisse päris jäävad. Ja siis me peame välja selgitama, kus on rohevõrgustik. Selleks on inimesed tööd teinud, välja selgitanud, kus käivad loomad ja selgub, et rohevõrgustik kahjuks on kõik seal ja sinna päiksepargi teha ei saa. Ehk siis juhuslikult seda ilusat auguala vajavad siis näiteks põdrad või kes iganes. Järelikult päiksepargi saad sa teha sinna justkui, kus on C, kui sa leiad, et sinu lähedal on mõni mõnus elektrivõrk või mõni alajaam, kuhu see päiksepark liita. Nii, mul on ettekanne läbi, nüüd sa võid küsida, kui sa tahad küsida küsimusi tuule või päikseparkide kohta, millest ma üldse ei rääkinud, oli meretuulepark, see käisid tegelikult läbi. Võin hästi lühidalt korra mõelda, et mis on, kui me maismaatuuleparkide piirangutest rääkisime, päikeseparkides, siis mis meretuuleparkide jaoks peaks uurima? Et merre midagi ehitada, mis selleks oluline on? Näiteks kalad. Mis nüüd siis? Tuulik on üleval ju. Mis see kala asi on? Kala on seal vee all. See tekitab mahelt välja. Võib tekitada jah, sest mul peab elekter ka ju minema sealt, on ju. Elekter läheb ju vee alt, on ju. Jah. Veetransport vist. Ja veetransport, sa mõtled laevaliiklus. Ja, just, kuidas laevad lähevad, mis veel? Mingi veeloomad. Millised veeloomad? Hülged. Hülged. Mis neil hüljastel? Nüüd siis häda. Neid on liiga palju. Neid on päris palju jah, kohati. Aga hülged ka jah. Hülged samamoodi võivad kuulda seda veealust müra, see võib neid häirida. Mis veel? Hülged, kalad. Laevaliiklus oli, mis veel? Mere puhul võiks olla küsimus.
Keegi oskab mõelda? Rakked. Mis asjad? Rajakad. Ja linnud ehk siis tõesti, me peame ka lindudega arvestama. Kas me nahkhiirtega merel peame arvestama? Ei, need ei ole, need ei kipu seal olema. No kipuvad kahjuks. Selgub, et isegi kipuvad, et peame ka nahkhiirtega arvestama. Tõesti, me peame ka nahkhiiri uurima. Kas midagi veel? Lainetusega peame arvestama. Me ei taha ju, et meie tuulik ära lendaks. Me tahaks, et ühe koha peal oleks. Mis veel? Mis seal mere põhjas on? Me peame sügavusega arvestama, sest hästi oluline on ju, kuhu sa ehitama hakkad, on ju. Kui sügav seal on. Kas parem on ehitada madalamasse vette või sügavamasse? Madalamasse. Ja kas on odavam, on ju? See on kõrgem ka. Jah. Mis seal mere põhjas veel võib olla? Kivisi. No kive, seal võivad ka olla taimed kusjuures. Jah, seal võivad ka olla taimed, seal võivad olla põhjaloomad. Me peame mere põhjaga arvestama. Mis mere põhja veel võivad olla jäänud siis? Rakid. Miks me nendega peame arvestama? Võivad lõhkuda seda. Rakkidest, vanadest rakkidest võib tulla, jah, kui me ehitame, tahame tuulikut ehitada ja kogemata ehitame ta selle vraki peale, siis sealt võib näiteks tulla vana õli või mis iganes selle vraki sees on, võib tulla välja ja see võib tõesti loodust on ju kahjustada. Me peame päris palju uuringuid tegema. Me täna teeme tegelikult ühte tuuleparki, meretuuleparki Kihnu saare lähedale ja kõiki neid uuringuid seal teeme. Kalu, linde, nahkhiiri, merepõhja, neid vrakke, mis seal vee all on, et kõike seda tegelikult teeme. Kas tahad sa veel midagi küsida? Kas meremiinid lähevad ka? Meremiinid ka, väga õige. Tõesti, Eesti vetes on ka toimunud lahinguid, ehk siis on olnud sõda. Me peame arvestama ka sellega, sest me ei saa ometi tuulikut panna sinna, kus midagi võiks lõhked, on ju. Kas veel midagi keegi arvab? Ma korra ütlen vahele, et meil on taas intervjuu voor, ehk siis meil on vaja 2 vabatahtlikku, kes läheks küsiks 1-2 küsimust esineja käest. No poisid, lähete uuesti või? Ei. Su küsimused on otsas. Aga minge proovige T2, kes enne koos istusid. Ei, aga miks mitte? Saate korra elus ära proovida. Võite ükskõik mida küsida. Jah, küsida ja küsida. Davai, tulete minuga koos. Ja siis teeme aplausi meie esinejale ka. Aitäh.